Vira li berahiyê hîviya me ji Xwedê Teala ew e, bi xatira vê heyva pîroz û mibarek, van rojêt pîroz û mibarek, Rebbil Alemîn rehmê bi me û dey babêt me û kes û karêt me û her kesekê heqê ser me hebît em dua bo bikeyn. Ya Rebî tu hemiya ji ehlê rehma xwe hisêb bikey. Ya Rebî tu di dinyayê de miriyê wan rehmê pê bibey. Nesaxê wan şifayê û silametiyê bi wî firê key. Gencê wan quwet û hêzê bideyê û aqlî bideyê. Nesaxê wan şifayê bo bidey. Berzebûyê wan careka dî bi hîdayet bînî û beref rêka heq ve bînî. Însanê dîr bûyî ji rêka te ya Rebî tu bizivirîne ve ser rêka xwe. Ya Rebî jiyaneka xweş û bextewer û rizqekê berfireh bi rizqê hemiya bike. Ya Rebî her kesekê beref rehma te jî vehat tu bi rehma xwe li gel bikey. Ehlê beheştê hisêb bikey. Ji bela û musîbetê di qiyametê dîr bêxî cîraniya Pêxemberî eleyhî selatû weselam rizqê me hemiya bike. Gelî xişk û bira, her çend roja eydê xelk hez ke zîka biçîte mal tişta eydê biçîte eyde û xelkê mirov yani min şuur kir min zulm li xutba Pêxemberî kir eleyhî selatû weselam û xutbet hecetîl weda wextê Pêxember eleyhî selatû weselam Axir xutbe ku xelkî xirekê kom ketin û bi wan bêjî tu ji ber hindê min dît fer û însan dîf wan tiştê Pêxemberî eleyhî selatû weselam îşaret pê dayîn ku wê xutbê de mirov piçekê hîr dîf da biçîtin û guhê xwe bide tê û sehketê ka Pêxemberî eleyhî selatû weselam çi diviya. Pêxember eleyhî selatû weselam berî hemî tişta berî Hey ew heyva berî hecê di wê heyvê de gotî ev sala ez diçime hecê. Musulmana axleba hez kir li gel Pêxemberî eleyhî selatû weselam çine hecê da erkan û sunen û şurûtên hecê ka Pêxemberî eleyhî selatû weselam çawa dê hecê ket da wekî Pêxemberî eleyhî selatû weselam werbigire. Li nav Cezîra Erebî de ew erdê musulman lê belava bûyn, xeber belava bû ku Pêxember eleyhî selatû weselam dê çîte hecê. Wextê bûye nêzîkî wextê çûnê, nêzîkî 144 000 sehabî kom bûn. Mesîreta Pêxemberî gelî xişk û bira evet sala dehî hicrî de bû. Wextê Pêxember eleyhî selatû weselam da çîte hecê. Berî wê bi deh sala bi reva xwe re nedigeheşt ku çawa xwe veşêrî daş Mekkehê qesta Medînê bike. Berî wê 13 sala new'êt nexweşî û ezabê Pêxemberî eleyhî selatû weselam ê di Mekkehê de wî û sehabên xwe dît. Berî hîndê bi 13 sala ew êkê bi tinê bû. Gazîdkire xelkî digotî bêjin la îlahe îllallah. Û şinî jinka wî îman pê îna, şinî Pismamê wî Îmam Elî îmam pê îna, hevalê wî Ebû Bekrî îmam pê îna û pîç pîçe heta bûye ededek îlan bi wê de'wê kir enwa'êt ezabê û nexweşiyê nîşewan mirova da. Piştî 23 sala Xwedê Teala vî pêxemberî ezîz ket û 144 000 sehabî êd hazir in û di amade ne li gel pêxemberî eleyhî selatû weselam. Ew Mekkeha jê revî. Û caîze dayne her kesekê bişêtin vî mirovî bigrît sax an mirî, evrûke bi 144 000 mirova ve dê daxil bû. Ji ber hindê gelî xişk û bira însan Xwedê Teala li vêrê dersekê didete her îmandarekê. Ku însan çi cara bêumêd û bêhîvî nebîtin. Eger însanî bîr û bawer bi wî tiştî hebin ew ê diketin illa Xwedê Teala dê wî însanî serê û bû biketin bes. Pêxemberî eleyhî selatû weselam bîr û bawer bi Xaliqê xwe hebû. Bîr û bawer bi menhecê Qur'anê hebû û bû kir. Heta axir lehze jiyana xwe de lewa Xwedê Teala serê xist. Û Xwedê Teala di Qur'anê de dibêjte me, Em hesibtum en tedxulul cenne ve lemma ye'tikum metelul lezîne xelew min qeblikum messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilu hetta yeqûle r-resûle vellezîne me'ehu metâ nasrullah. Xwedê Teala şinî caba wan det Elâ inne nasrallahi qarîb. Xwedê Teala di vê ayetê de dibêjît hîn çi hisêb ken? Hîn hisêb ken hema rêka beheştê ya vewjartî ye û hema çi tiştê te divêt bike û çi tiştê te divêt. Tembeliyê û pal de û dê çiyet beheştê de, Em hesibtum en tedxulul cennete welemma ye'tikum meselul lezîne xelew min qeblikum, ma hewe exbarê têt berî xwe hewe gulê nebûn. Îbrahîm eleyhisselam sera vê rêkê nehavêtet agirî de. Lût eleyhisselam çi bi serî hat? Eyûb eleyhisselam çi bi serî hat? Yûsif eleyhisselam çi bi serî? Sehkê rêka pê. Em hesibtum en tedxulul cennete welemma yetikum meselul lezîne xelew min qablikum messethumul be'sâ'u we'd-darrâ'u we zulzilû. Nexweşî û tengavî ne bes ew, Xwedê Teala dê te gihîn te merhelekê ku tirseke wesa bikevî te dilê te de heta tu zilzal yanî çawa wextê bibe lerz erdit lerzîtin wesa ku giyanê însanî Hizr û bîrêt însanî ew lerzi bikevîtê ku însan wekîl xwe bi şik bikevîtin. Gihte wê merhelê, Xwedê Teala heta wê derecê jî dê îmtîhanê bi însanî ket ka însan çendê sadiq e, çend bîr û bawer hene, çendê rastgû ye li gel wê rêkê ewa tê de çîtin, Heta yeqûle r-resûl, heta yeqûle r-resûlu wellezîne amenû me'eh, heta Xwedê Teala dibêjîtin heta pêxember. Yanî şerê Xendeqê de gelî xişk û bira. Şerê Xendeqê de welê hat, wextê sehabe wesf dikin, gotî em ne diwêriyan çîn, çîn destnivêjê xwe xweş kin. Aşayê mala Xwedê Teala. Yani ne şiya cihê xwe bihênîtin, biçîtin destnivêja xwe xweş kitin. Rojekê nivêja êvarê li hemî sehaba çû heta Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Hin hatnê negeheştin, yani ji nîvro heta wextê bûye nivêja êvarê heta bûye mexreb, ji nî dijminê wan çûve. Îna Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotî şegelûne an salatil esr. Ew tirs wisa ket bû dilî de. Jinik bi tinê mabûne di Medînê de cî da hên jinkên bisulmana bû xwe bin. Çunka wan jî xiyanet li Pêxemberî kir û çûne li gel kafira bi dijî bisulmana. Yanî gehişte wê wê merhelê ew tirs bû wan çêbû, ew sehm bû wan çêbû bes Xwedê Teala wel Pêxemberî kir. Piştî hingê bi çend sala ka 144,000 sehabiya li gel xwe bet çin hecce, heccekê bikin ku ew hecce heccetul wedaa wa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam kirî. Ji ber hindê gelê xişk û bira, însan heke xwe xwe bi tînê jî bibînî ti tirêkê de, madem tu yê tirêka rast de, ji wê rêkê la nede. Pêxember eleyhîsselatu wesselam, Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de wesfa pêxemberê, pêxemberekî ji ulîl ezmî mîner rusul, babê pêxembera ye Îbrahîm eleyhîsselam, dibêjît înne Îbrahîme kane umme. Îbrahîm bi ummetekê tête hisêbkirin, çunku ew tînê, ew îman û ew bîr û bawerê bi Xwedê Teala înan dîn tenazil nekir û bi tînê jî bû. A şindê gelî xwişk û bira, rêk heger tu bi tînê jî bî kêm kes li gel te bin, nebêje çunku kêm kesê li gel min mena wê ev rêke ya xelet e. Îbret ne di hindê de ye kom û kûşatî te hebîtin, îbret ew e ka tu li gel heqiyê yî an ne. Xwedê Teala ji ber hindê wextê seh kete dila, dilê şemiya paqijtir jê digirîtin. Ah ew dil dê çitet beheştê be. Illa men etallahe bi qelbin selîm. Ew qelb, ew dil ew ê paqij û. Xwedê Teala caba wan de dibêje Ela inne nasrallahi qerîb. Ela inne nasrallahi qerîb. Eve eger tu bihê sehkê şerê Xendeqê kengî bû? Sala çarê bû an pêncê bû baş hizra min danîne û çûna Mekkehê û Heccetul Wedaa di sala dehê de bû. Bes tesewira hindê bike pêxember û sehabe û kuê îmanê û pêxember serwerê pêxembera hemiya ye û li gel hindê Xwedê Teala dibêjte Ela inne nasrallahi qerîb di pênc sala de ew nesr û ew serkeftin bi rizqê wî tête kirinê. Ez û tu bi vê îmana lawaz eger em wê gaziyê wê hewarê bikeyne Xwedê Teala divête bi 5000 sala û 500 û 500 sala heta ew nesr bigihî. Hindî dilê me paqijtir bîtin dê nêzîktir bî. Yûsif eleyhîsselam dua kir piştî heft sala Xwedê Teala dua wî cih be cih îna. Ez û tu jî gelî xişk û bira gelek cara tu nî dilê te însanî heke dua kir xwe ne tu bê çûl bikey, kar bikey, zehmet bî bey heta tu digihiye wê armancê ewa Xwedê Teala bo te danîtin. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira Pêxember eleyhîsselatu wesselam ku wê wezîfetê rabû. Aha ji ber hindê piştî 23 sala ne bi tenê çût Mekkeyê de wekî jê derket. 144,000 mirova daxilî Mekkehê bûn. Bes bi zivre ve 1400 sala pişt û pişt. Eger êkî 100 mirov heban da 40 wê menteqê kir. 100 mirov heban, 100 zalamê şerker heban da wê menteqê xirekê êxtir bin destê xwe de. Işnî te ne 100 mirov, ne 1000 mirov, ne 10,000 mirov. 144,000 mirov li gel pêxemberî biçine hecê, wê hizirê bike çend hêşta yêtiman jî neçûyne hecê. Yê li malê xwe şûl û tiştê xwe şûl û karê xwe yê hey derfet bi wan nekeftiye ku bişên pêne hecê. Ev mirove hemî di bin desthelata pêxemberî bûn û di bin emrê wî de bûn ka wî çi tiştê emir kiriba ew mirov daken. Pêxember aleyhissalatu vesselam işnît û sehkê wasiyet û şîretê pêxemberî aleyhissalatu vesselam bû van mirova ku çawa bin ka insan bin, çawa taamulê li gel insaniyetê bikin û em bihên sehkeyne reftar û kiryarêt me Musulmana an ew ê nav Musulman û sehkeynê muqarenekê bike. Evrûke her dewleteka quwetek hebîtin, hêzek hebîtin, eskerekê bi quwet hebît, çekekê bi quwet hebîtin, eke pişê dinyayê xirekê dê ê êxtet bin tayê xwe be. Û ew tiştê wê divê di dinyayê de xirekê ketin û kes neşê til gel baxevît. Zulm û te'dayê û kuştin û wêrankirina welata Pêxember aleyhissalatu vesselam di wî wextî de bi wê hêzê çiya wan tişta bikin. Bes sehkê wasiyet û şîretê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam bi wê ummetê û wan mirova û wan sahabiya ka çi exlaq û çi rewişt û çi kiryar û çi reftar hebîtin. A bi hindê însan dê qîmeta vî dînî zanîtin. A bi hindê dê zanîtin ka İslam daxwaza çi diketin ji xelkî û xelkî berev kîrê vedvetin. Aha ji ber hindê gelî xuşk û bira, aha di wê rojê de Xwedê Teala wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam li çiyayê Erefe Xwedê Teala ev ayete bû înan dexwarê El-yewmu ekmeltu lekum dînekum. Aha di ev rû de ev dîne temam bû. Ve etmemtu aleykum ni'metî. Ni'meta xwe min ser hewe temam bûm ve radîtu lekumul İslame dîn. Ev dîne ez ê razî me ku ehl ser vî menhecî biçin. A ew menhece ewa Pêxemberî aleyhissalatu vesselam di wê rojê de xerîta İslamê nîşawan 144,000 sahabiya da ser çi esas pirêve biçin, ser çi esas taamilê li gel êkûdû û li gel xelkî bikin, çi reftar û çi exlaq û çi rewişt hebin li gel êkûdû û li gel insaniyetê û beşeriyetê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bi wî cumhurî di wê rojê de îlan kir. Aha ji ber hindê fere em zivrîne ve wan xitabata û sehkeynê Pêxember aleyhissalatu vesselam ka digote xelkî hema heçê hîngehiştinê serê wî pavêjnewêrê, heçî jinka hîngehiştinê bo xwe ben, heçî mala hîngehiştinê talan ken, an sehkê şîret û wasiyetê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam bi wan sahaba çi bû û ser çi esas taamilê bikin. طبعا أول تشت پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتي أوصيكم عباد الله بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير. پیغمبر عليه الصلاة والسلام يكمين نصيحة يكمين شيرت بو أمتي بجن تقوى خدي تعالى بك. ترصى خدي تعالى بلا دلي هوا دابي همي قابا بلا خدي تعالى البيش جاويت هوا بيت وقتهين كرياري كيت ظانن أو كريار خدي تعالى دي في خوش بيت و دی جهاوت بحشتی دا بلنکیت آن او کریار دی بیت اگر هندی تو شهمزار بیل دف خالق خواه و جهت اش بحشت بین تخار والعیاذ بالله نکو برف جهنم و بچی. تقوى خود تعالى او کتو مراقبه کریارت خوب بکی، مراقبه وان کریارا بکی او روزانه تو کی کاته برف رحمه خود تعالى ود بد آن والعیاذ بالله انسانی برف غضب خود تعالى ود بد. او اول تش خود تعالى پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خوازا هندش مکر و ام تقوى خود تعالى بکی و احثكم على طاعته وطاعته خود تعالى. هندي تبشي برخد پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجيتن طاعتي هندي تبشي ديف طاقة خبك نقوتيتا إلا برخد پیغمبر عليه الصلاة والسلام عبادت بشف جيت كر حتى بيتوي شق شق بود بس وقتی هاتي وصية الصحابة فكري قلت ديف طاقة خد قلت بسلمان ديف شيانا خد عبادتي وطاعتي بك بس معصيتي فانتهوا البتة. Bêjîtê Îza emertukum bi emrin fe'tu minhu mastata'tum we îza nehakumullahu an şey'in fentehu minhu elbette. Ew tiştê Xwedê Teala nehiya te jê kiriye xwe jê qet'e ke, jê dîr ke. Mecal nîne tu bêjî ka pîçekê an wê ve ne bes taetî, heke tu neşêyî timametiyê bikeyî hin dîv şiyana xwe, dîv îmkaniyatên xwe wê taetê bike. Ji ber hindê heta bisilmana pal vedan ku taetê biketin û gotî westeftîhu billezî huwe xeyr. Û ew tiştê xêra bisilmana tê de hey, ez bi wê rê dê dest pê bişt. Emma ba'd, yekser gazî ket, Ya eyyuhen nas, isme'û minnî ubeyyinu lekum fe innî la edrî le'ellî la elqakum ba'de amî hâzâ we mewqifî hâzâ. Pêxember aleyhisselatu vesselam ne bes gazî dikete wan sahaba û ne bes gazî dikete ehlê îmanê. Sehkê di Quranê de Xwedê Teala Bi gelek xîtabayê li gel beşeriyetê axiftiye. Gotiye, Ya eyyuhel însan. Wek însan Xwedê Tealayê li gel axiftî. Ya eyyuhen nas. Beşeriyet hemî îmandar û kafir û hemî hemî new'êt mirova. Û yê Ya eyyuhellezîne amenû. Ehlê îmanê jî yê li gel axiftiye. Pêxember eleyhisselatu wesselam li vêrê xîtabê li gel ehlê me'el ilm hemî 144,000 sehabî ne û xeyrul qurûn in. Li gel hindê Pêxember eleyhisselatu wesselam ne bes gazî wan diket, gazî û ne bes gazî ehlê îmanê diket û ne bes gazî wan mirova diket ew ê di wê gavkê li gel gaziya wî heta roja qiyametê ye bo hemî însaniyetê ye jî. Ya eyyuhennas! Hindî êk ji zuriyeta Ademî ev sihbete bûye, Pêxember eleyhîsselatu wesselam vê sihbetê bi wan diket û dibêjte wan, belkî di eve axir meqamek mabeyna min û hewe de ev mirovê li gel wî, piştî hingê em êk û du nebînîn. Bes Îslamê bizanin ka Îslamê çi ji hewe dibêtin. Ah ji ber hindê divê di wan diyar ket ku ne Muhemmed sallallahu aleyh wesellem eger di mabeyna wan de nema mena wê Îslam nema xilas ne. Hindek tewabitê te heyîn. Hindek esasê heyn tu li dîfan esasa here, Îslam ah ew e, rêk ah ew e. Eger Muhemmed li wêrê bît an li wêrê nebîtin, Îslam ya li wêrê. Ji ber hindê gelê xişk û bira ev fehme Ebû Bekrî wergirt. Wextê wefata Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, Umer bi wê îmanê, bi wê qîmetê, wê nêzîkbûnê ji Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, Li gel hindê wextê hatî gotî Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê wefat bûy, gotî ebed ev sihbete nîne wekî Mûsa eleyhîsselam yê çûye dev Xwedê xwe 40 roj in sih roj in û dê zivrî te ve ev munafiqê dibêjin Pêxember yê mirî dê hemiya sazdet û uqûbe ket. Wextê Ebû Bekir hatî û çûy û dîtî gotî tibte heyyen we meyîten ya Resûlallah piştî hingê Dihêtin derkevîtin bo xelkî dibêjîtin Emma Muhemmedun feqed mat. Û ayetêt Qur'ana ser înit inneke meyyitun we innehum meyyitun û heta dîmahîkê. Bijît men kane ye'budu Muhammed fe inne Muhammeden qed mat we men kane ye'budu Allah fe inne Allahe hayyun la yemut. Ew kesê îbadetê Xaliqê xwe diket û Rabbil Alemînî diket û li dîf menhecê Rabbil Alemînî diçît ew rêkhera hey û ya berdewam e. Ew kesê Bes Muhammed sallallahu aleyh ve sellem ji tirsê wî de an ji heybeta wî de ebdînî bo wî dikir û rêz bo wî digirt û bes Muhammed çû. Bes dînê Muhammedî yê may, ew rîsala Xwedê Teala Muhammed pê hinartî ya may ya berdewam e, ew ê li dîv pê çît ew rêk hemî gava ya berdewam e û şêt dîv de biçîtin. Aha Ebû Bekrî ew rûn kir bo sehaba û diyar kir, Ku ew îşaretê di Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam pê dan, di wê xutbê de û di wan wexta de xirek bû diyar kir. Ne kêşa çend heyvekê, çend heyvake. Yanî hisêb ke Zulhicce Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam heca xwe kir, piştî hingê Muherreme û Sefere û Rebî'il Ewwel. Yanî du heyv, sê heyv neketine di mabeynê de, mabeyna heca Pêxemberî û wefata Pêxemberî eleyhîsselatu. Û di wan de ev hikemê cami û ev wesiyetê Wisa rêz û bi qîmet Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam li beşeriyetê dikir. Ji ber hindê gelî xişk û bira yekemîn nesîhet Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam li sehaba kir û li însaniyetê û li beşeriyetê kir ku hurmeta vê însaniyetê bigirin, hurmeta vê ademiyetê bigirin. Ev ev însane ew ê Xwedê Teala dibêjit weleqed kerremna benî Adem. Ji vî munteleqî Pêxember eleyhîsselatu wesselam gazî dikete însaniyetê xirekê û bi taybet bisilman û îmandara. Dibêjtê Xwedê Teala yê di Quranê de gotî weleqed kerremna benî Adem. Adem Xwedê Teala zurriyeta wî qedr û qîmet yê daynê. Divê tu qedr û qîmetê bideyê xwe çiku Xwedê Teala ew qedr û qîmetê ya daye te. Aha ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotî ya eyyuhennas inne dima'akum wa a'radakum. Haramun aleykum ke hurmeti yewmikum hâzâ fî şehrikum hâzâ fî beledikum hâzâ haramun aleykum en ittaqullaha rabbakum ke hurmeti bêjî Xwedê Teala yekser bêjî teqwa Xwedê Teala bikin ev ev nefse ewa Xwedê Teala daye te ew rihe ewa daye te ew namîs ew mal Xwedê Teala yê li bisilmana heram kirîn ku te'dayê lê kin Xwedê Teala Ew însanê day, ewî ew riha day û ewê ew ew dê wê rihê be. Te ew heq nîne tu kesekê bikujî ji ber bîr û bawerê. Te heq nîne tu kesekê bikujî çiku hizr û bîrê tu wekî te nînin. Tu heq nîne tu te'dayê li namîsa kesekê bikey. Te heq nîne tu te'dayê û malê êkê dî bixwî. Xwedê Teala her êkê ji wan dergehê vekirî. Eger êk tiştekî biket ku misteheqî kuştinê ye qeza al wêrê ew dê hukmî ser ket ne ez û tu. Ew dê çît û hakim dê hêtin û ew hakim dê sehketê ka ev mirove çendê gunehbar e. Ne ser esasê bîr û bawerê, ser esasê ew xeletiya diket ewa mustewciba kuştinê. Her welatekî ew uqubatê heyn heke însan xeletiya biketin. Îslamê jî uqubatê danandîn bo ew însanê xeletiyê diketin dît bê xeletî uquba xwe bixwtin. Namîsê bes zewaca hey ku însan tenasul û tekasur tê de biket heke ji wê derket te'dayî li namîsê êkî hate kirinê Rebbilalemîn qanûnek û nîzameka danandî her wisa qeza dê wî tiştî ketin ne ez û tu bi keyfa xwe dê key. Mal her wisa eger bi ticaretê bît û bi muameletê bîtin helal e tedawul di mabeyna însanî de bête kirinê bes bi gihte wê merhelê Însan te'dayê li êk û dû biket û wî malî bi heramî jê bistên Xwedê Teala her wisa hindek dewabitê danandîn qeza hukmî dê di mabeyê wan tişta da ket ne her êk bi keyfa xwe. Sistemek û nîzamekî kamil Xwedê Teala bo me hinard û Pêxemberî eleyhî selatû weselam nîşa sehaba da û bo me hat heta gehiştiye destêt me ehas dîf wî menhecî însan tivêt wî biçîtin. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira wextê gazî kirê û gotiye ev tişte. Min gote hewe, piştî hingê yekser Pêxemberî eleyhî selatû weselam gotê Ela hel bellext? Allahumma feşhed. Erê min gihande hewe, ya rûn e, ya şilûve ye, ya aşkira ye, hîn hemî tê gehiştin? Hemiya gotê bela ya Resûlallah, gotê Allahumma feşhed. Ya Rebbî tu şahid be ku ev tişte min gihande sehabên xwe. Ev tişte min gihandê ku tê bigihîne bizanin, Ser çi esas teamulê li gel xelkî û gel însaniyetê û gel beşeriyetê biket? Çi reftar hebîtin li gel mirovayetiyê? Pêxember eleyhîsselatu wesselam kafî nebû axiftina wî bi wan, Xwedê Teala jî ser wan kire şahid. Xwedê Teala ser me hemiya kire şahid ku ev şîret û nesîhete Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam yê li hemiya kirî. Tu wê hizirê bike, Pêxember eleyhîsselatu wesselam, Xwedê Teala yê kiriye şahid, li ser ummetê di berî me jî û yê ser me jî şahid e. Û li gel hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê Xwedê Teala li wê koma mirova dikete şahid. Yanî ew ew mewzû gelekî girîng e. Gelekî girîng e. Esaseke ji esasê vê dînî. Lewa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bi wê girîngatiyê wergirt. Û lewa bi şehdeya xwe kafî nebû ser wê ummetê, şehdeya Xwedê Teala jî dane ser. Tu bes wê hizrê bike jinî dê zanî ew mewzû çendî giring e. Jinî Xwedê Teala û Pêxember eleyhîsselatu wesselam yanî heke Pêxember we jî nebêjîtin Xwedê Teala yê gotiye me di Quranê de ew kesê nefsêkê dikujît her wekû însaniyet hemî kuştî. Bes li gel hindê Pêxember yê bi wan rûn kir. Eve dîmahî ke axir liqa e. Pêxember lê lê gel gel vê koma sehaba ketin. Ekser gotê naçêbî. Eve zewabit bin. Xîn û namûs, namîs û mal yê hemî beşeriyetê. Ne bes yê bisilmanî. Yê gazî ket ya eyyuhennas bo hemî beşeriyetê û hemî însaniyetê. Naçêbî namîsa kesekê tu helal key. Naçêbî. Tu malê kesekê bi heramî bixwî. Naçêbî tu xwîna kesekê bi heramî û bêheq birêjî bi keyfa xwe. Eve nesîhetêt Pêxemberî bûn eleyhîsselatu wesselam. Eve bûn şîretêt Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bo me hemya, bo wan bi taybet û bo bisilmana am û şinî bo beşeriyetê û însaniyetê xirekê. Aha şindê gelî xişk û bira. Wextê me xilas, yanî bes nuqtekê bi tinê ji xutba wî ya Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam baş hizra xwe têda bike, ji nîdê zanî rehm ya Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çi bû, însaniyeta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çi bû. Ew çiya 544 hezar e, eger hez kiriba ew ê menteqê xirek lê bigirî. Dîke tu sehkê ev kesê sîlahê newewî hey û ew kesê esker hey, eger welatê te re xwe dûrê tu ew hêz û ew quwet nebî sehkê çi bi serî tê. Di esrê medeniyetê de û esrê teknolojiyê û esrê hiqûqil însan ew ê ew dibêjin hiqûqil însan, Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam berî 1400 sala wextê mirovî mirov vedikuştin û hisêba însaniyetê her bûne dikir, wextê xelkî hisêba hiqûq û maf bo her însaniyetê û beşeriyetê nedikir, yê bi hêz û quwet însanê zeîf û bêdesthilat dixwar, Pêxemberî di wî wextî de ev nesîhete û ev şîrete lê dikir. Ev nesîhete û ev şîr, bes wî bizanê şinî dê zanê ezameta vî însanî wek Pêxember sallallahu aleyh weselem ya çend e. Şexsiyeta wî çenda bi rehm bû. Ew rehma ew pê hatî, ew ronahiya ew pê hatî çend bû, aha şinî dê qîmeta wî zanî, aha şinî xelk hemî dê zanî boçî însanê îmandar û bisilman heşwî pêxemberî diket, heşwî însanî diket. Boçî Xwedê Teala viyana xwe êxiste dilê wî de û viyana wî êxiste dilê hemî îmandara de. Çiko ev rehme hebû. Hat bû da xelkî ji nexweşiyê û tengaviyê berev xweşiyê û rehmetê betin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل من الحجاج حجهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم دعاءهم يا أكرم الأكرمين. اللهم وردهم إلى أهلهم غانمين سالمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا مستعان حرم بمنك ولطفك وكرمك هذه الوجوه ووجوه آبائهم وأمهاتهم عن النيران. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله.